أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hamra veya Asad Savaşı ile ilgili olarak Hz. Mirza Beşir Ahmet, Allah-u Teala ondan razı olsun, Medine'deki şartlarla ilgili olarak Hamra veya Asad'ın etrafındaki şartları göz önünde bulundurarak Medine'ye döndü. Bunun genel özgeçmişiyle ilgili olarak şöyle dedi. Değişik tarih kitaplarından bahsederek bu gece dedi, Uhud Savaşı'ndan sonra Medine'de çok büyük bir korku vardı. Kureyş ordusu görünüşte Mekke'ye geri gitme niyetinde idi fakat belki de bu bir plandı Müslümanları yakalamak bakımından ve ansızın dönerek tekrar Medine'ye saldırabilirlerdi. Bu nedenle Medine'de güvenlik hazırlıkları yapıldı Medine'de. Özellikle bütün gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evinin etrafında nöbet tutuldu. Ertesi sabah bu tehdit sözleri öyle boş sözler değildi. Sabah namazından önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haber almış ve Kureyş'in ordusu Medine'ye birkaç mil uzakta durmuştu. Ve orada çok yoğun bir tartışma söz konusuydu Kureyş liderleriyle askerler arasında. Bu zaferden istifade ederek niçin Medine'ye saldırmayalım diyorlardı. Bazıları ise ne Muhammed'i öldürdünüz ne de onların kadınlarını esir ettiniz, ne onların mallarına, mülklerine el koydunuz. Siz onlara bilakis hakim olduğunuzda onları tam olarak tamamen tahrip etme şansınız vardır. Siz sadece onları bıraktınız ve geri döndünüz. Onlar böylece daha güç kazanacaklar ve size saldıracaklar. Hala bizim zamanımız var. Şimdi dönelim Medine'ye gidelim ve onlara saldıralım. Onların köklerini kazıyalım derhal. Buna karşı olarak diğerleri şöyle diyordu. Siz zaferi kazandınız. Bu yeter. Artık Mekke'ye geri dönelim diyorlardı. Sonra bu zafer bizim aleyhimize, yenilgimize dönecektir. Eğer şimdi Medine'ye döner ve saldırırsanız hiç şüphesiz Müslümanlar bütün güçleriyle size karşı koyacaklar ve savaşacaklardır. Uhud Savaşı'na katılmayanlar, onlar savaş alanına döneceklerdir. Böylece onlar çok arzuluydu ve Kureyşliler hazırlık yaptılar ve Medine'ye geri gelmek istediler. Bu durumdan haberdar olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara duyuruda yaparak hemen derhal hazırlanmalarını istedi. Bununla birlikte yine başka bir emir vererek, ben bundan daha önce de bahsetmiştim, bir takım ilaveler yapacağım için tekrar ediyorum. Uhud'a katılanların dışında hiç kimse onlarla savaşmasın. Bunun için Uhud savaşçıların birçoğu yaralanmışlar ve birçoğu yürüyecek durumda bile değillerdi. Onlar yaralarını bağladılar ve efendisiyle birlikte savaşa katıldılar. Bu nedenle Müslümanlar öylesine mutluydular, öylesine zevkliydiler ve öylesine arzuluydular ki sanki zafere ulaşmış bir ordu
düşmanın peşine düşüyordu. 7 mil yolculuktan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hamra ve Asad'a ulaştı. Orada 2 Müslümanın ölü bedeni o alanda yatıyordu. Sonra araştırıldığına göre bu 2 casus Kureyş'in izinden onları takip etmek için gönderilmişti. Bununla beraber Kureyşliler bu şansı ellerine geçirdikleri için onların her ikisini de öldürdüler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emir vererek bir mezar kazılmasını ve her ikisinin de aynı mezara gömülmesini emretti. Şimdi akşam olmuştu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emir vererek o bölgede bir kamp kurulmasını istemişti. O talimat vererek değişik yerlerde ateş yakılmasını istemişti. Zaman da yoktu ve Hamra ve Esad yerinde 500 tane ateş yakıldı. Bunu uzaktan görenlerin kalplerinde çok büyük korku yaratıldı. Bu nedenle Huzat kabilesinin, putperest kabilesinin lideri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek başsağlığı diledi kendisinden. Uhud'da öldürülenler için daha sonra kendi yoluna devam etti. Ertesi günü Roha'ya ulaştığında gördükleri Kureyş ordusu kamp kuruyordu ve Medine'ye dönmeye hazırlanıyorlardı. Mabed Ebu Süfyan'a giderek "Ne yapıyorsun, niye kamp kuruyorsun?" dedi. "Ben daha şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ordusunun yanından geliyorum. Ben bu kadar korku yaratan bir ordu görmedim," diyordu. Uhud'da yenilmelerinden dolayı öylesine arzuludurlar ki savaşmak için elinize onların eline düşerseniz sizleri tamamen ortadan kaldıracaktır. Ebu Süfyan Mabed'in bu yorumundan korkuya kapıldı ve Medine'ye dönme kararından derhal vazgeçti ve derhal Mekke'ye döndüler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in ordusunun çekildiğini haberini alınca Allah-u Teala'ya şükretti. Allah-u Teala'nın korkusu o müşriklerin kalplerine korkuyu indirmişti. Ben size bundan daha önce bahsettiğimi söylemiştim. Fakat şimdi size biraz daha özet olarak belirtiyorum. Bundan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hamra ve Asad'da 2 veya 3 gün daha kaldı. Beş gün sonra Medine'ye döndü. Bu yolculukta 2 Kureyşli, bunlardan bir tanesi hain, diğeri ise casus idi. Bunların her ikisi de Müslümanlar tarafından yakalanmışlardı. Savaş kurallarına göre onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıyla öldürüldüler. Bunlardan bir tanesi Mekke'de bilinen şairlerden Ebu Uzza idi. O Bedir'de Müslümanların elinden yakalanmıştı. O yakalandığında söz vermişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e, bir daha hiçbir zaman Müslümanların önüne çıkarak onlarla savaşmayacağını söylemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine onu serbest bırakmıştı. Hiçbir para almadan ondan. Fakat bununla beraber o Müslümanları yine kandırmış ve Müslümanlar aleyhinde savaşa katılmıştı. Sadece savaşa katılmakla kalmayıp kışkırtıcı şiirleriyle başkalarını da savaşa katılmalarını istiyordu. Böyle hain bir kişinin yaptığı zarar son derece büyüktü ve Müslümanlara çok büyük kayıplar getirmişti. O tekrar 2. kez Müslümanlar tarafından yakalanmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emir vererek onun öldürülmesini istedi. Ebu Uzza özgürlüğüne kazanmak için yeniden yol arıyordu. Sözle özür diliyordu fakat bu durumda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mümin aynı yerde 2 kere vurulmaz dedi. İkinci kişi, yakalanan kişi Muaviye bin Mughira idi. Bu kişi Hazreti Osman bin Affan'ın akrabası idi. Fakat İslamiyet'in son derece keskin muhaliflerindendi. Uhud Savaşı'ndan sonra
gizlice Medine'nin etrafında dolanıyordu. Fakat sahabeler onu gördüler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiler. Hazreti Osman onun lehinde onu korudu. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şart koşarak burada bir daha görülmeyecek dedi. Aksi halde bu casuslara verilen ceza ona da verilecekti. Hazreti Muaviye orada 3 gün kalacaktı. Fakat ondan sonra eğer orada olursa öldürülecekti. Fakat bu tarih geçince hala gizlice Medine'de dolaşıyordu o. Onun için öldürüldü. Tarih bunu yazmamıştı, bunun nedenini. Fakat o gizlice Medine'de kaldığından dolayı orada zamanını da geçirmişti. O da kötü bir niyeti vardı. Yoksa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in savaşından sonra Medine'ye kötü niyetle gelmişti ve o planı gizliydi veya Musevilerin veya Medine'nin putperestleri tarafından kışkırtılıyordu. Allah-u Teala onun planını başarısız kıldı. Uhud Savaşı'nın sonucuyla ilgili olarak birçok tartışmalar vardır. Bazıları Müslümanlar yenildi diyorlardı. Bazıları ise o gün zafere ulaşılmıştı. Bazıları ise kendi fikirleri üzerinde duruyordu. Fakat başkaları geçici yenildikten sonra zafere ulaşılmıştı. Esas olarak gerçek savaş kurallarına göre, zamanın prensiplerine göre, savaş prensiplerine göre Müslümanlar Uhud savaş alanında yenilgiye uğradı diyemeyiz. Müşriklerin yanında zafere ulaştığı nasıl söylenebilir ki? Müslümanlar hala savaş alanındaydı ve sonuç olarak Ebu Süfyan yüksek sesle duyuru yaparak ordusuyla beraber Mekke'ye döndü. O boş bir duyuru yapıyordu. Bugün Bedir'in öcünü alıyoruz. Bu sözlü bir slogan idi. Bedir'in öcünü nasıl alacaklardı? Bedir'de birçok generaller ve liderler de öldürüldü ve birçok kişiler yakalandı. Bedir'de bütün savaş ganimetleri Müslümanların eline geçti. Müslümanlar 3 gün içerisinde zafere ulaştılar fakat putperestlerin orduları kaçtılar. Uhud'da bunların hiçbiri müşrikler tarafından kazanılmadı. Buna nasıl bu Bedir'in öcü diyebilirler? Uhud, Müslümanların yenilgisinin hikayesi değildir. Evet, olanlar neydi? Zaferden sonra çok büyük bir kayba uğramışlardı. Ve sonuç olarak Müslümanlar Uhud savaş alanındaydılar. Müşrikler Allah-u Teala'nın gizli eliyle zafere ulaşmaktan durdurulmuşlardı. Onlar geçici olarak Müslümanlara üstün gelmelerine rağmen Müslümanlara yaralamaları ve onları eziyet vermelerinden uzaktılar. O zamanın savaş kurallarına göre Uhud savaş alanını elleri boş bıraktılar ve terk ettiler. Ertesi günü daha sonra Hamra ve Asad da Müslümanları takip etmek için yola düştüler. Fakat bu Müslümanların büyük bir zaferiyle sonuçlandı. Küçük kayıplara uğramalarına rağmen bu Müslümanlar için çok büyük bir ders idi. Mirza Beşir Ahmet sahip şöyle diyor, bu sonuçtan biz devamlı olarak, kalıcı olarak onun sonuç olduğunu söyleyemeyiz. Sonuç söz konusu olunca Bedir'le karşılaştırıldığı zaman hiç önemi olmayan bir durumdur. Geçici olarak Müslümanlara birçok zarar vermişlerdi. İlk önce 70 kişi şehit olmuştu. Bunlardan bazıları çok bilinen sahabelerdi. Bazıları ise yaralanmış olanlardı. Bununla birlikte Medine'deki Museviler ve
putperestler Bedir Savaşı'nda çok korkmuşlar. Şimdi artık çok cesaretlenmişlerdi. Abdullah bin Übey bunu açıkça söylüyor ve alay ediyordu. Mekkeli Kureyşler çok cesaretlendiler ve kalplerinden sadece Bedir'in öcünü almakla kalmayıp gelecekte de ne zaman mümkün olursa askerleri toplayacak ve kolayca Müslümanların sonunu getireceklerdir. Dördüncüsü Arabistan'daki kabileler cesaretle başlarını kaldırmaya başladılar. Uhud'un zaferi Bedir'deki onların yenilgisiyle, müşriklerin yenilgisiyle öylece kalmıştı. Onların kayıplarını, müşriklerin Bedir'deki kayıplarının karşılığını alamamışlardı. Örneğin Mekkeli Kureyşliler, müşrikler, onlar tamamen tahrip edilmişlerdi. Kur'an-ı Kerim'de onların milletleri tamamen kökünün kazıldığından bahseder. Bütün bunlar müşriklerin gözünde hiç önemi olmayan kişilerin elinden olmuştu. Tabii ki Müslümanlar Uhud'da eziyet çekmişlerdi. Bu hiç önemi olmayan bir kayıptı. Bunu Bedir'deki müşriklerin kaybıyla karşılaştırılacak olursa hiçbir önemi yoktu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İslam toplumunun gerçek bir noktasıydı. Kureyş'in düşmanca hedefiydi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala'nın lütfuyla o hayattaydı. Buna ilave olarak bütün bilinen ve sevilen sahabeler birkaçı hariç hepsi hayattaydı. Müslümanların yenilgiye uğraması birçok ordunun kendilerinden ve silahlarından daha güçlüydü. Bedir'in büyük zaferiyle Uhud'un yenilgisi karşılaştırılacak olursa Uhud'un yenilgisinin hiçbir önemi yoktu. Bu kayıp Müslümanlar için daha faydalıydı çünkü bu yenilgi güneşin doğuşu kadar parlaktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına aykırı gitmek hiçbir zaman başarılı olmayı ortaya koyamazdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların Medine'de kalmasını istiyordu. Hatta bununla ilgili olarak da rüyasını da anlatmıştı. İnsanlar şehrin dışına çıkarak orada savaşmayı ısrar ettiler. Peygamber onları dağın yoluna yerleştirdi, geçidine yerleştirdi ve onlara çok kesin talimat vererek sakın bu yerinizden ayrılmayın dedi. Hangi şartlarda olursa olsun buradan gitmeyin. Onlar savaş ganimetlerini toplamak için o yerlerinden ayrıldılar. Tabii bu büyük bir hataydı. Bu bir grup insanlar tarafından yapılmıştı bu hata. İnsan toplumu bir zincirle birbirine bağlıdır. Bu zayıflık sonucu herkes eziyet çekti. Bunun bir faydası varsa bundan da herkes faydalanmıştır. Birkaç kişinin zayıflığı bütün topluma zarar vermişti. Bazen küçük bir insan topluluğunun faydası bütün topluma fayda getirir. Biz bunu görmekteyiz. Biz birçok kişinin Ahmediye cemaatini desteklediğini ve övdüğünü görmekteyiz. Herkes en yüce seviyede değildir tabii ki. Fakat iyi standartlara sahip olanlar diğerleri üzerinde de iyi bir etki yaratmaktadır. Ve onlar bütün Ahmedilerin iyi standartlara sahip olduklarını düşünürler. Bir taraftan kayıp gibi görülmektedir. Fakat diğer taraftan onun faydası vardır ve ders alınmıştır Müslümanlar tarafından. Müslümanlar böylece kendi son hedeflerine ulaşmışlardır. Aynen bir sel gibi selin hızıyla nasıl o bir engele çarparak yön değiştirir, daha hızlı gider. 4. Halife Hazretleri bir konuşmasında Uhud'un şartları ve onunla ilgili yaptığı analizde bazı noktalardan bahsetmiştir. Bunlardan birincisi Müslümanların yenilgiye uğradığı duygusunu gidermek için bundan daha iyi bir yol yoktur. Onlar büyük bir kutlama ile tekrar savaş alanına götürülmelidirler. İkincisi gençler, yeni savaşçılar orduya alınmamışlardır. Hiç şüphesiz onlara fiziki olarak güvenilmemiştir. Ancak onların iddialarına inanılmıştır. Bu da kesinlikle doğrudur. Gerçek güven ancak Allahü Teala'dadır.
O bilmektedir ki son zaferi ve yardımı Allahü Teala verecektir. Bu karardan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri motive etmiş ve cesaretlendirmiştir. Bununla birlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayaklarını Uhud'da kaybedenlere cesaretlendirmiştir. Onları gerçekten desteklemiştir. Onlar hiçbir zaman geri çekilmemeli veya sırtlarını dönmemelidirler. Ve bu şartlarda onlar savaşmışlardır. Tarihte bunun bir örneği bulunamaz. Herhangi bir general kendi askerlerine bu kadar güvenmemiştir. Daha birkaç yıl önce Uhud'da o savaş alanını terk etmişlerdi. Çok azı kaybetmişti. Dördüncüsü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem %100 emindi ve bu duygusal bir karar değildi. Bu noktada ispat etmişti. Herhangi bir şüphe olmaksızın bütün Uhud'un savaşçıları bütün arzuyla ve hazırdılar onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber yola çıkmaya, savaşmak için yola çıkmaya hazırdılar. Hiç kimse ileriye gitmek bizim için intihardır demedi ve kimse tereddüt bile etmedi. Ve hiç kimse demedi ki biz bütün bu zorluklarla savaşa gittik, şimdi daha büyük bir ordunun içine bizi atıyorsunuz demediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'dan sonra düşmanın peşine düşmeye karar verdi. Bu sahabelere öyle büyük bir lütuftu ki hiçbir general bu şekilde davranmamıştı. O yaralılara son derece iyi muamele yapmıştı. Muhammed ve Muhammed'in insanları övgüye layıktırlar. İkincisi, daha sonraki şartlarda bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in adamı o ahlaki veya duygusal değildi. Bu stratejik bir savaş planıydı ve başarılı hale geldi. Bununla düşmanlar başka büyük bir kayıpla karşılaştılar. Onlar gururlanıp hava atacaklarına büyük bir kayıpla karşılaştılar. Bu ileriyi görmesinden dolayı kendi ordusuna büyük bir başarı kazandırmıştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in. 4. Halife Hazretleri şöyle yazıyor. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in katıldığı savaşları ele alırsanız, onun kabiliyeti, kapasitesi bizi hayrete düşürür. Adeta o büyük bir generalin manzarasını ortaya koymuştur. Buna rağmen ilk önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kabiliyeti general değil, o ahlaki generaldi. O ahlaki bir bayrağı önünde tutuyordu ve ahlaki sancağı elinde tutuyor ve bütün çalışmalarında, bütün gayretlerinde bu elindeydi ve barış alanında ve barış zamanında da o ahlaki bayrağı elinde tutuyordu. Aynen savaş durumundaki olduğu gibi. Moral sancağını, moral bayrağını gece ve gündüz koruyordu. İlahi destek yardımı ile bu bayrak gittikçe daha da yücelere dalgalanıyordu. Bu da onun yaralanmasına rağmen, hatta o yere düşmesine rağmen biz o bayrağın elinde olduğunu, elinde tuttuğunu görmekteyiz. Onun ahlaki karakteri yücelerde dalgalanıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı ve sahabelerinin ayakta tutmak gerekliliğini duydukları ahlaki yücelikleri Uhud Savaşı bunu ortaya koydu ve bunu ortaya koymakta da devam edecektir. İşte bu nedenle sonuç zafer daima Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinde oldu ve daima da onun olacaktır. Her ahlaki savaşta, her ahlaki durumda biz bunun ortaya konulduğunu görmekteyiz. Bu hayret verici bir durumdur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ahlaki olarak ileriye geçmiştir. Hz. Müslim Maud Uhud Savaşı'nda görünüşte zaferden sonra yenilgiye uğramıştır. Esas olarak burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekliğinin belirtisidir demişti. Bu savaşta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre Müslümanlar üstün geleceklerdi. Sonra yine önceden verdiği habere göre onun büyük amcası bu savaşta öldürülmüştü. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre
bayrağı taşıyan düşmanın askeri öldürülmüştü. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre kendisi yaralanmış ve birçok sahabeleri de şehit olmuştu. Buna ilave olarak Müslümanlar da en yüce ahlaki karakteri ortaya koymuşlardır. Bu tarihte hiçbir yerde bulunamaz. Esas olarak Uhud Savaşı çok büyük bir zaferdi. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatları ve ahlaki eğitimleri bir kere daha kuruldu. Bununla ilgili olarak 2. Halife Hazretleri bu savaşta birçok Müslümanlar öldürüldü. O da yaralandı. Fakat buna rağmen Uhud savaşına Müslümanların yenilgisi denilemez. Bu Müslümanların zaferiydi. Öyle ki bu zaferi Müslümanlar zamanın sonuna kadar hatırlayacaklardır ve böylece imanları artıracaktır. Medine ile ilgili olarak terbiyet ve talimi Medine'de yerleştirmiştir. Onu çok kolay olarak yapmamıştır. Uhud Savaşı'ndan sonra Museviler arasında daha da cesaretlenmişlerdir. Münafıklar tekrar başlarını kaldırmaya başlamışlardı ve onların düşüncelerine göre bizim için Müslümanları öldürmek kolaydır. Museviler bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inciltiler ve şiirler yazıyorlar ve ahlaksız sözlerle şiirler yazılıyordu. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir karar alınmak üzere Musevilere gitmiş ve oturacağı yerde onun tepesine ağır bir şey düşünerek onu öldürmeyi planlamışlardır. Bu planları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e daha önceden bildirilmişti. Bir kelime bile söylemeden oradan ayrıldı ve Museviler ona plan kurduklarını söylediler, kabul ettiler. Hamra ve Asad'la ilgili konular burada bitirilmiştir. Ben dünyanın durumu ile ilgili olarak devamlı olarak sizden dua edilmesini istiyorum. Ayrıca Filistin halkı için de dua edin. Bazı çevreler ateşkes gelebilir diye düşünülmektedir. Şartlar çok hafife alınmıştır. Ateşkes sağlansa bile Filistinlilere yapılan zulüm hiçbir zaman sona ermeyecektir. Onun için çok derinden dua ediniz ve Allah Teala Filistinlileri bu zulümden, bu zulmün ağırlığından kurtarsın. Allah Teala'ya dönünüz ve onlar için dua ediniz. Bu gururlu kişilerin Allah Teala kafalarını essin, kafalarını kırsın. Bunun olmaya başladığını görmekteyiz. Bu ne zaman bitecektir? Allah Teala bilir bunu. Bu muhalifler kendi çevrelerinden çıkmaktadır. Amerika'da protestolar gerçekleşmektedir. Şimdi bu protestoları durdurmak için gayret sarf etmektedirler. Bunları geçici olarak durdursalar bile bunun kıvılcımı yayılmaktadır. Allah-u Teala o güçlü memleketlere hidayet ve akıl versin. Onlar adaletle çalışsınlar. Kendileri için bir prensip, diğerleri için başka bir prensipleri vardır. Bu da sonuç olarak Birleşmiş Milletler'in parçalanmasına, dağılmasına neden olacaktır. Ben şimdi kendim için dua istiyorum. Bir zamanlar kalbimle ilgili bir problemim vardı. Doktor bunun prosedürünün yapılmasını istedi ama ben bunu biraz geciktirdim. Şimdi doktorlar daha beklemenin bir anlamı yok dediler. Doktorların tavsiyesiyle birkaç gündür kalbimin kapakçığının değişilmesi yapıldı. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu başarıyla gerçekleştirildi. Bu nedenle doktorların tavsiyesiyle birkaç gündür camiye gidemedim. Söylediğim gibi Allah-u Teala'nın lütfuyla doktorlar tıbbi olarak işlem başarılı oldu. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Dua ediniz ki Allah-u Teala bana ne kadar hayat verirse, ne kadar ömür verirse bu sağlıklı ve aktif bir hayat olsun inşallah.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر